dobre ich to vlastne.
Ekki heldur. Já, já. Nákvæmlega. Já, ítur núna til dæmis hljóðið á. Hallo? Hallo? Hæ? Já, þú ert ekki gert. Ekki lengur. Já. Já, já. Já, það allt hérna. Allt kjörum. Já, bara.
mark hérna Blik. 1 í þessu. Það sjá hvernig þú gerir þetta. Fyrir þetta. Já.
Nei, það ekki pæris í hérna eins og stigatakmenn sem er hérna upp í hótt. En já, þannig að Það var þægild að sé eitt hérna og eitt þarna. Ég var alltaf að gera bæði. Já, ég trúi því að Svo einn með kaffi, ná í kaffi. ég er góður kaffi. En já, þannig að núna er rauninni bara hérna Hvað segirðu? það er bara start Ég er bara að starta þegar hún flautar. Já. Það er á hægri kanti, eða vinstra. Og gangi ykkur vel. Já, takk fyrir það. Er eitthvað svona neyðarnúmer? Neiðnúmer, já, 112. Við verðum bara eitthvað, það er allt í mér. Ætti ekki að vera Rísa glásmaður. En Þeir það er aukamenn. hægt að mynda hér. Margir aukamenn. Nei, þú heyrir ekkert, það er allt í góð. Það er Ég ekki bara að tala saman í hálfleik. Það getið mjútað og svo er það bara að íta. Kól eða kól. Já, takk. Það er startið að koma þetta.
Still.
Yes,
Vamos!
daginn. Heyrðu, ég var nú ekki búinn að skrá mig. Ég var langað að taka þarna leikinn 17:40. Já, hvað þarf maður að gera? Ég er nú engin spesialist í. Hjá mér. En þú veist, það er bara, þú veist, hérna til að stilla klukkuna og myndaðilum, sko. Já. En þú ætlar að meina myndavelina eitthvað sem er að gera? Það er eitthvað sem þú ætlar að vera Já. Þetta er fljótt og vildi, sko, þannig að þeir sem eru að horfa hér í. Já. Það er ljóður. Það er földur með þú, sko. Nú stillir maður bara klukkuna þá að vera Já, ég bara sína þetta í hálfleika því ég var ein hérna. Já, ok. Það er ekki, það er 35 mínútur, það var hálfleikur. Já, þegar þessi fyrir 35. Já. Ok, flott. Takk fyrir.
Ja, hallå? Vad säger du? Nej, hans lägger his match is starting 17:40. It's fram. So his match is the next match, 17:40. Ja, 5:40. Talk later now. So there's a woman. So I will take over now.
Heyrðu.
ætlaði bara að ná með trekk og setjaskólanum.
Breytum þessi hálfleik.
Klikkaði bara í gluggann einhvers staðar.
Nú var þetta ekki takk maður. Það var ráðstæða. Þetta var alltaf náttúrulega.
sjálfstæð. Já, maður þarf að halda við. Leifum að sletta þetta bara. Já.
Yes.